Merheba şima rê, nameyê mi Harnîsa ya. Ez er şima rê embazon xwu don şinasnayîş. Nameyê ti çita ya? Nameyê mi Sevîla ya. Nameyê ti çita ya? Nameyê mi Zeynep a. Nameyê ti çita ya? Nameyê mi Emîne ya. Nameyê ti çita ya? Nameyê mi Yağmur a. Nameyê ti çita ya? Nameyê mi Meryem a. Nameyê ti çita ya? Nameyê mi Emîr o. Nameyê ti çita ya? Nameyê mi Enes o. Nameyê mi Musa bo. Nameyê ti çita ya? Nameyê mi Elî ya. Nameyê ti çita ya? Nameyê mi zî Reîs o. Ti ça ra ya? Ez dewa Veleğe ra ya. Ti ça ra ya? Ez dewa Arkel ra ya. Ti ça ra ya? Ez Çolîg ra ya. Ti ça ra ya? Ez dewa Velaşûn ra ya. Ti ça ra ya? Ez dewa Dostun ra ya. Ti ça ra yî? Ez dewa Parçiş ra ya. Ti ça ra yî? Ez Amed ra ya. Ti ça ra yî? Ez Çolîg ra ya. Ti ça ra yî? Ez dewa Merdo ra ya. Ti ça ra yî? Ez dewa Parçiş ra ya. Ti ça ra yî? Ez dewa Dolek ra ya.